Bonjour, bonjour. Ouais, il est 6h30 du matin, direction Sainte-Marie, puisque le samedi matin, c'est le marché forain de Sainte-Marie où je vais prendre des légumes, des choux, des carottes pour faire les achards de légumes, des gros piments, des brèdes, enfin pas mal de choses. Ensuite, je repars à Bassin Labou, puisque aujourd'hui on prépare toute la journée cette grande soirée dîner dansant de Kanal Austral pour ce soir, où on accueille à peu près 70 personnes. On n'accueille pas énormément de monde à Bassin Labou, puisque bon, c'est pas un grand site, mais 70 personnes, on est très bien ce soir avec au menu rôti de porc, coq au chouchou, sauté de poulet, sauté de crevettes, et ensuite des achards de légumes, une sardinade aussi que je vais faire, salade museau, salade végétarien, voilà, et ensuite au dessert, on aura des gâteaux. Voilà, hein, donc ce soir, c'est ce menu-là qui sera proposé pour cette soirée dîner dansant à Bassin Labou, un des premiers dîners dansants, ou premier dîner dansant de Kanal Austral, hein. Donc, du coup, on vous laisse regarder un petit peu tout ce qui va se passer dans la journée. Et après, on se retrouve forcément ce soir lors de cette soirée. Allez, à tout de suite. Bon, nous voilà au marché forain de Sainte-Marie. Un petit peu de monde ce matin, mais c'est normal parce que quand il est tôt comme ça, enfin, tout le monde vient faire leurs courses le matin, très tôt, hein. Lé bon. Bon, la voiture est plein, plein, plein. Voilà, donc je refais la route direction Bassin Labou. On va démarrer toute la journée en cuisine pour cette réception de ce soir, ce dîner dansant de ce soir. Patrick, comment ça va ? Ça va. Ça va ? Alors, on prépare le repas pour ce soir, alors ? Ben, je prépare ça pour ce soir. Hein ? On voit le rôti déjà, machin. Mais là, c'est tout au feu de bois, là, aujourd'hui. Hein ? Dîner dansant au feu de bois, hein ? Ouais. Bon, manzé sa lé bon aswar, alor. Oui, mais... Hein ? Lé bon, alor, de boi na asé ? Ah, de boi, si. Na asé de boi, hein ? Et puis le rôti est là. Bann fèy kat zépis dedan. Un gros rôti porc. Apré, nou na osi avèk nou, kisa ankor nou na avèk nou, la ? Alexandre. Alexandre, Alexandre, excusez-moi, Alexandre. Alexandre, bah, avèk le gran barb, la. Hein ? C'est la mode maintenant, bann barb, la, non ? Barb à papa. Barb à papa. Ben. Hein, pourquoi de papa ? Hein ? Pourquoi de papa ? Si, ma assume mon papa. Ou assume papa. Oui, voilà. Voilà, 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 voilà. Et là, donc, c'est vous qui coupe le rôti comme ça ? Ben oui, mais mon professeur. Ben oui, Patrick, li lé pa ankor bon ankor, li koup ali, apré li armèt dan le feu, hein ? Voilà. Li armèt dan le feu un instant, hein ? C'est ça. Et donc ça, c'est un rôti de porc fait à l'ancienne, comme d'habitude nou fé, hein ? Oui, oui. Hein, na rien inventé, nou, la, hein ? Voilà, hein. Donc, zépis, tout zépis, néna dedan, gard sa, zépis, sa kantité néna dedan. Lé bon, la, hein ? Bon. É bon, alor, ok. Moin, mi prépar mon ashar de légim. É apré, nou komans, nou na ankor bonpé zafèr a fèr. Na poulé o shoushou a fèr. É apré, se soir, na lé soté, tout sa. Mé sa, an dirèk, sa. Hein ? Voilà. I koup bien. Ah, ou koup, i koup bien. Kouto dan bèr. Comme dans du beurre. Voilà, i ropoz dedan, trankilman. Bon, ankor dé morso pou ou. 10 kilo, hein ? Sé osi lor de la kuison, la fin de kuison. Hein ? Nou va rod dé troi ti shanpignon mèt dedan. Hein ? Ouais. Ah, Silaos ma fé in roti avèk shanpignon é vin Silaos dedan. Sé pa mové, hein ? Voilà. Bon. Aktièlman, ou prépar lé brèd. Fé le soté. Hein, ou sépar le pli gro, le pli pti, alor ? Ah ouais. Ah ouais, ouais, ouais. Bon. É moin, ma fini, prèsk fini mon ashar de légim. Voilà, gro piman, le shou, karot. Fini, rès a asézoné. Épi apré, néna kisa, se mésyé la ? Koman sa va ? Ah, moin, sa va, se matin. Erèzman, ou abit zis a koté, hein ? Ah, ben oui, sinon, on aurait été loin. Parske li apèl zis la, mèm pa zis a koté. Là, je suis en train de parler au chou-fleur pour le sauté ce soir, voilà. Épi lé brèd de lot koté. Ah, tout le monde au fourneau. Tout le monde au fourneau. Oui. Ah, Patrick, aussi au fourneau ? Ben oui, Patrick, t'as fait revenir le poulet maintenant, parce que le rôti est fini. Fé revenir le poulet. Omoin, konmsa, i gingn fé le poulet au chouchou, hein. Le chouchou osi, lé la, lé par la. Ah, ben, le chouchou lé la. Voilà, voilà, avèk tomat lé la. La sardinad, èl lé fèt osi. Sardinad avèk dé kornishon, avèk dé ti tomat, dé ti zoignon. Ouais, mé bon, voilà, sa va, hein. Ouais, ouais. Sardinad pou se soir. Ouais, sardinad, ouais. Avèk sardine Robert, hein ? Bon, la fé sardinad avèk sardine Robert. Kosa ou fé la ? Tiens, c'est chouchou, c'est le chouchou au poulet. Ah, poulet au chouchou oubien chouchou au poulet ? Et les deux pareil. Les deux pareil, alors ? Ouais. Ah. Mé inn an fransé, lot an kréol. Ah, lé bon, lé bon, lé bon, alor, ok. Eh bon, sa va, sa avans, hein, le poulet i frit la, hein. Ah la, poulet frit sur feu de bois. Enfin, i fé frit le poulet d'abor, avan, hein ? Ah, i rant pa asé dedan, hein ? Ah ouais, néna bidon le gaz, sé parti ? Ah bon, dakor, alor. I rès sa ? Mé bon, ben, zot sa shèrsh talèr, hein ? Hein ? Sa shèrsh, hein ? Ah, kosa ou antrinn fé ou la ? Kaka pijon. Kaka pijon ? Pou se soir. Mé na pijon, ah, oté bann pijon la, la. Hein ? Ben, i vien kaka le soir. Ah bon ? Parske la zourné i vien pa. La zourné i vien pa. Voilà, apré le moun. Eh ben oui, mé kashé osi, lé. Ah, Jean-Claude i koné. Jean-Claude, sé in kashèr. Le kashèr lé bon, le lanbou pou mèt le tiyo dedan, la pèrd. Zamé arivé, zamé arivé. Non, la pèrd, lavé, la pèrd, la pèrd, la pèrd. La pèrd ousa ? Mi koné pa, moin, néna moun la di prann. Ah, ouais. Hein, san fé ésprè, ou koné, néna in pé d'moun i pran san fé ésprè isi, hein. Ah bon, voilà. Eh ben, l'esclavage infantile, c'est interdit, ça, non ? Je sais pas. Ouais, ouais, c'est interdit de faire travailler les enfants, non ? Non, elle m'aide là, elle m'aide là. Non ? C'est moi qui veux. Ah, c'est toi qui veux ? C'est elle qui veut. Ah bon, hein, parce que je risque d'avoir un procès, moi. Non, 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 elle me donne un coup de main, là. Ah, tu donnes un coup de main ? Non, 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 non. C'est elle, elle arrose, moi je balaye. Bon, d'accord. Ok. Bon, nou néna ankor, té la, la. Alors. Bon. Allez, bon appétit. Mi sa voir Patrick ankor à la cuisine, parce que la soirée de ce soir, i anons bien, la, hein. Ouais, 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 ouais. Bon, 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 Kanal Austral lé la, toujour dan la plas. Ouais, bonne journée, non, konm nou, ou talèr, moin. À ce soir. À ce soir, alors. É bon. É le fé la, i donn pa, kisa i lé ? Ouh. Hein, sa fé bril ali in ti pé avan ? Parske sa fé koi, le soté dedan ? Non, sa fé frit le viann. Ah, sa fé frit le viann. Parske la, ou la fine asézone ali la ? Non, sa asézone la. Ah, sa asézone ali. Sa sé pou fé le soté ce soir. Soté de Soté de poulet é soté de krevèt osi, hein ? Sé sa. On verra tout à l'heure, hein ? Lé bon, alor. Karé lé bien, hein ? Bon, i fé revenir la viann épi lé légim, parske la, ou fine prépar tout lé légim, la, hein, néna ankor laba é tousa. É sa, sé ce soir, o dernié minit. Sé sa, ouais. Konmsa, dernié minit. Lé sho kan i manz, ouais, moin, lé sho kan i manz, hein. Lé bon, alor, hein. Ah, ou fé lé zépis, ou la, alor, pou le kari poulé, hein ? Pou le kari poulé. Kari poulé o shoushou, hein ? Ou la vi sa, atann. Hein ? Ouais, ti kouto la, i koup bien sa. Ouais, ou la vi ali, hein ? Ah, ouais. Mé bon, Christelle, tu veux le café là-bas ? Hein ? Bon, ah oui, un petit café. Café. Bon, parce qu'il y a ça. Ouais, ouais. Hein, hein. Et ici, on fait encore le, on fait revenir le poulet. Le poulet qui a été assaisonné, hein ? C'est ça, ouais. Qui est assaisonné, hein ? Oui, un petit peu de sel, un petit peu de sel. Un peu de gros sel. Gros sel. Voilà. Hein ? Poiv osi, non ? Poiv, ouais. Un petit peu de sel. Un petit peu de sel, hein. C'est tout. Donc, fait revenir, et puis après, ce soir, dernière minute, ce soir, on a mis le secret dedans. On fait sauter dedans et on mettra le secret ce soir, hein. Voilà, c'est ça. Et là, tout marche bien, hein. Ouais, ouais, ouais. É, mé mi voi k'ou na in éspas lot koté laba. Dèk li la fini, ou trap ali, hein, é ou mèt ali dedan, hein. Sé sa. Lé bon, lé bon. Le fé osi i flanm, la poin rien, hein. Sé in kou dan le vid, hein. É Patrick, la, i prépar lé krevèt, hein. Voilà. Hein, sa, sé lé krevèt pou ce soir. Hein ? Lé zoli, ben. Ah non, lé pa ankor, lé pa ankor vivan. I bouz pi, hein. I bouz pi, hein. Voilà, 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 voilà. Bon, Jean-Marc, à tout à l'heure. Ah, moin, ma fine prépar mon ashar, moin. Ah, i rès rienk pou asézoné. Hein ? Sa i ariv. Hein ? Hein. Bon, sa koup tomat pou zot, moin, alor. Richard. Salut, Jean-Claude, ça va ? Ah ouais, ça va. Alors, on prépare le DJ pour ce soir ? Pour ce soir. Hein ? Ouais. Ah ouais, au moins comme ça, on va mettre l'ambiance ce soir, alors. Ouais. Hein. Il est là déjà, le DJ. Ouais, on a un jeune DJ. Jeune DJ. Un jeune DJ, je vais aller le voir, alors, pour voir comment il s'appelle. Alors, c'est comment le DJ ce soir ? Ça va bien, ça va bien. T'as un nom, toi ? DJ Drick. DJ comment ? Drick. Drick ? Ouais. C'est quoi, Drick ? C'est mon prénom. Ah, ton prénom. Ouais, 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 Dimi. Non, tu t'appelles pas Dimitri, toi ? Non. Non, non. Hendrick. Hendrick. Ouais. Donc, Dimi Drick. DJ Drick. Ouais. DJ Drick, hein. Donc, tout est en place alors. Ta table de mixage est là-bas. Eh, Richard a déjà tout préparé pour toi. Ta console est là, ton ordinateur est là. Et il t'a trouvé des places bien, machin. Donc, tout est bon alors, pour ce soir alors. Ouais. Ça va mettre l'ambiance ce soir ? Oui. On a des artistes ce soir, hein ? Ouais. Tu connais qui c'est ? Ouais, je connais deux, trois. Hein, Olivier Brique, tu connais ? Oui, Olivier. Ah, c'est un grand, ça, hein ? Ouais. Et Cliff Azor, tu connais ? Azor, oui. Ah, Cliff Azor, Cliff Azor, ça met l'ambiance, là, hein ? Ouais. Hein ? Bon, le dernier morceau vient de sortir, il s'appelle Samoussa. Samoussa. Hein ? Bon, boush zorèy kan ou ékout, hein. Après, on a Eric Mabo aussi ce soir, hein. Et puis une jeune artiste qui va faire ses débuts chez nous ce soir, elle s'appelle Sandra Hazel. Lé bon ? Hein ? Bon, ben, nou va donn azot klé kan i rant é tout sa. Ou koné koman i fo fé. Oui. Hein ? Ou lé abitié. Ben, lé bon, alor. OK, alor. Lé bon, tout à l'heure, alor. Lé bon, tout à l'heure. Lé bon, allez. Allez. Hein ? Bon, bon. Il faut brancher, il faut débrancher, il faut reconfigurer. Reconfigurer tout ça. Tout ça, hein. Ouais. Bon, c'est du travail, hein, dîner dansant comme ça avec machin. Enfin, karaoké aussi, pareil, hein. C'est bon, c'est pas de problème. C'est pas de problème. Bon, ouais. Un problème, c'est avec plaisir, on fait ça. Ah, d'accord. Ben oui, bien sûr, hein. Même la cuisine est avec plaisir. Et même Jean-Marc, l'autre côté là-bas, tout est en place, tout est fait. Ah, Jean-Marc qui met la table et tout ça pour ce soir. Christelle qui a fini sa coiffure, hein ? Oui, avec ma coiffeuse. Avec ta coiffeuse ? Ta coiffeuse préférée ? Bah oui. Ah bon, bon, alors c'est... Non, pas dit préférée, après les autres sont pas contents. Alors, ou les coiffeuses à domicile, comme ça ? Oui, ça arrive de temps en temps. Ça arrive de temps en temps, hein ? Voilà. Et généralement, on préfère qu'il vient chez vous. Oui, oui, hein ? Mais à quoi ça se fait, ou la di Christelle, ou vien voir Christelle, là ? Ah, ça, c'est Christelle. Hein ? Eh, ma di aou in sekré, ma di aou in sekré. La prochaine fois, ou gingn pa tint in pé son shové blan, néna la. Si, c'est un projet. C'est un projet, ça, gard son shové blan. C'est quelque chose. Faut faire quelque chose avec ça, hein ? Oui. Bon, bon, bon. Koman i fé pou zoinn aou, la, si la bezoin de koifé, la ? Alors, mon numéro. Ou numéro, son numéro, c'est son téléphone. Hein ? Ouais, ouais, son numéro, c'est son numéro. Li koné pa son numéro par kèr. Oui, parske li apèl pa li. Non. C'est pour ça. Bah non, bah, bah oui, li apèl pa li. Généralement, li apèl pa li. Hein, si ti apèl ali. Oui, au pire, dessus Facebook, hein. Hein ? Tiams Hair. Sur Facebook, Tiams Hair. Tiams Hair. Tiams Hair. Lé bon, alor. Eh, ou sinon, ou apèl banna, ou apèl Christelle. Voilà, apèl Christelle, sera plus simple. Lé bon, alor, OK, OK. Na Jean-Marc i travay. Té, Jean-Marc, premié foi moin ou travay konmsa. Ah bon ? Hein ? Ah, non, tout le temps, l'habitude, ça. L'habitude, hein ? L'habitude, ça. Ouais, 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 ouais. Kan nou fé karaoké, nou lé la mèm. Tout le temps, nou... Kan i fé dîner dansant, nou lé la mèm. Hein ? Nou lé toujour la. Lé bon, lé bon, la. An préparasion, an préparasion, voilà. Tout en préparation pour ce soir. Bon, là, aujourd'hui, les tables sont blanches. Ouais. Tout à l'heure, les tables, ça va être rouge. Ça va rouge. Ouais, ouais. Comme ça, les gens seront contents. Hein, et puis ce soir, avec la lumière et tout, ben, on aura une autre couleur encore. Voilà, tout à fait. Parce que les couleurs vont changer ce soir, hein. Voilà, voilà. Bon. Et j'espère qu'on sera nombreux ce soir. Ah, on est à 70 ce soir. Ah ben, c'est bienvenu. Ah, c'est bon, c'est le quota qu'on voulait. L'ambiance sera excellente ce soir. Il fallait absolument 70 personnes parce que on a des problèmes de parking, donc on peut pas accueillir plus de 70 personnes. Ah, ben, voilà. Hein ? Non, c'est bon. Mais bon, le quota a été atteint rapidement, hein, bon. Avec le DJ, le chanteur qui sera là, et tout le groupe, quoi. Émilien Germinal, ah bon, hein, qui va mettre l'ambiance ce soir. Ah bon, ben, c'est lui qui est l'animateur ce soir, hein, qui met l'ambiance ce soir aussi, hein. Ah, ben, c'est super, super, ça. Voilà. Ah, ouais. Voilà, j'espère que tout le monde passe une bonne soirée ce soir. Ben voilà. Et bienvenue à tout le monde. La cuisine est presque finie. Presque. Ah, c'est fini, il reste juste à... Que le sauté de crevettes et le sauté de poulet ce soir à la dernière minute et au feu de bois. Voilà, tout est fait. Et au feu de bois. Tout est fait. Hein, sinon, tout le reste est fait. Tu vois pas la serviette, là ? Mais ouais, ouais, ouais. Là, actuellement, là, zot i fé l'intérésan, zot serviette su zépol. Ah oui, hein, zot tout bon kuizinié. C'est ça, bon kuizinié. C'est ça. En fait, c'est ça le bon cuisinier, qui a toujours une serviette sur l'épaule. Hein, d'accord. Voilà. Mèm si i fé pa rien, pa grav, moin, ma alé rod inn, moin. Ma alé rod inn, ma mèt si mon zépol osi. Ouais, parce que vous pas fait grand-chose. Ah, ma pa fé grand-chose. Alé, prépar tout. Ah oui, ouais, ouais, ouais. Non. Mé ma lèv gran matin pou alé fé lé kours, oui. Oui, voilà, c'est ça. C'est ça le plus important. Lé bon, alor. Fé lé kours. Ouais, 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 ouais. Allez, lé bon, à tout à l'heure. Lé bon, allez. On commence le poulet au chouchou. Hein, voilà, donc, on fait en plusieurs fois alors, Patrick, hein ? En deux fois, hein ? Voilà, hein, donk zoignon, lay, zinzanm, anfin, ke le trik abitièl, koi, hein. Hein, nou réinvant pa le monn, hein. Kari kréol. Kari kréol, i réinvant pa le monn, hein. Sof ke le shoushou solman, va réinvant ali talèr, kan va razout ali a la fin, mé le shoushou, Patrick, ou fine éshod le shoushou. Hein ? Ou la mèt ali dan lo shod, hein ? Ah, voilà, voilà, li lé laba, li la été éshod. Omoin, konmsa, ke la rèy dan fini, hein, pa bezoin atann kui, parske sinon, le poulé va kui avan li, pétèt. Défoi. Bon, alor, fé d'boi, tousa, biensir, hein. Voilà, sé konmsa dan lé soiré Kanal Austral, hein. Tout i kuizine o fé d'boi isi. Voilà, in ti pé tomat dedan, in ti pé le tin dedan. Ah, lé zoli, la, hein. Sé in bon kari kréol. Ah, oui. Poukoi mèt safran dedan, hein ? Poukoi i vien, hein, i vien, i vien, i vien, i mèt safran, pa ti rodé, hein, non ? Voilà. Pa ti rodé, hein. Bin. Ah, ou pa trouv safran, Patrick ? Ah, lé la, dakor, lé bon, la. Ok, in ti pé safran dedan. É le shoushou apré, hein. Parske la, le poulé, la, li lé prèsk kui, la, non, kosa ou di, hein ? Prèsk, hein. Voilà, la, li lé zone, li, la, hein. Ou voi k'ou na rienk malbar aswar, koi. Non, lé varié se soir. Nou na tout le monn. Kanal Austral, koi, on se régale. Ah ben oui, forséman, hein. Kan ou voi de la kuizine konmsa, on lé oblizé de se régalé. Koman sa ? É voilà, i razout le poulé o shoushou dedan. Anfin, le shoushou, hein, pa le poulé o shoushou, i razout le shoushou dedan. Le shoushou té pré-kui, hein, avèk tout, in ti pé. Hein ? Voilà. La gingn son doz, li la. Ah, déza la, alor. Toujour. Hein, nou la pa komansé, hein, il est 6h30. Nou atann demoun. Nou atann demoun arivé. Hein. Bin, nou na dé pèrsone ki ariv an avans. An plis, lé bon, son fi an vakans, li amenn son fi. Bin voilà. Kanal Austral. Ah, alor, li amenn son fi pou konèt Kanal Austral. Sé promié foi li koné Kanal Austral isi. Eh bin, di don, hein, isi nou fé dé dékouvèrt. Atann, mé nou di d'in kou, hein. Hein, alor konmsa, i komans 7h30, ah, dopi 6h, fine arivé. Bin, donk, oui, out sheval lété an avans. Bin, mi koné pa la rout. Bin. Sé pou sa moin la ni an avans. Pa ni tousèl, pa ni tousèl. Ah, pa ni tousèl, mé ni avèk, avèk ki ou ni, ou ni kou fé konmsa, ou ralé in kou, hein. Ah, ou demoun d'ou ? Ah, moin, mi sort Paris. Ou sort Paris ? Ni diné dansant Kanal Austral é Jean-Claude Coindin, trè akéyan. Ah, donk, mèrsi, voilà. Mèrsi, mèrsi. Mèrsi, Kanal Austral. Zot va pas in bone soiré. Oui. Mi pé asir aou, hein, parske toultan, kan i fini 2h di matin se soir, hein. Ah, ouais, i fini tar. I fini tar, i fini tar. Mé shé nou, lé zamé tar, hein. Oui. Hein, sé toujour 1 èr an retar. Sé La Rényon. Parske sé lèr ki lé an retar, pa nou. Hein ? Bon, talèr alor, hein ? À tout à l'heure. À tout à l'heure, nou va voir zot dansé in ti pé. Tu veux danser un petit peu ? Il y aura des artistes qui vont venir là. Il y a Eric Marbeau qui vient de m'appeler comme disant que, ah, il va arriver tout à l'heure, t'inquiète pas, t'inquiète pas. Ah, génial. Après, il y a Olivier Brique. Tu connais Olivier Brique ? Oui. Ah, ouais. Cliff Azor. Ah, tu connais Cliff Azor aussi, alors ? Oui, là-bas, ça. Tu feras une photo avec lui, hein ? Oui. Ouais, ouais, avec Eric Marbeau aussi. Oui. Avec Olivier aussi. Oui, bon, tout. Olivier reste pas trop à côté, sa femme sera là, hein, putain. Non, je plaisante, je plaisante, hein. Tu colles un petit peu. Hein, tu colles un petit peu à côté. Bon ? Ok, ça marche. Ok, à tout à l'heure. Ah oui, il y a Sandra AZ aussi. Une nouvelle artiste, ah oui, hein, découverte ce soir. Hein, oui, découverte ce soir. Hein ? Ça marche. Bon, allez, à tout à l'heure. À tout à l'heure. À tout à l'heure. Kosa la arivé ? Viens, viens tout de suite. Poz sa, poz sa. La, donk, poz sa laba, poz sa. Allez, Cristal, prends. Allez, allez. Allez, on ouvre le bal. Li gingn pa dansé. Atann, aou, Milien va akonpagn aou. Milien va akonpagn aou. Hey, dans chérie, parce que... Alors, Kanal Austral, lé gayar. Magistral. Ah bon ? Alors, viens, viens, sa la pa gingn la plas. T'auras pour la prochaine fois, pour... Ouais, prochaine fois, parce que nou lé konplé ce soir. Kanal Austral, lé magistral. Magistral, gayar. Ah, lé gayar, lé gayar. Alors, tu vas nous regarder à Paris après, hein ? Ouais, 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 ouais. Bien sage, Jean-Claude. Ok. Et puis, la double, c'est le premier pour le bal. Allez, bon, ouais, tu as ouvert le bal. Oui, depuis Paris, hein, et en plus, avec Mivien, hein, Orange, chaîne 410. Si t'as pas Orange, tu regardes sur YouTube. Ok ? Bon, ok. À tout à l'heure, alors. Super. À tout à l'heure, à tout à l'heure, à tout à l'heure. Alors, tout est prêt, là ? Koman, hein ? La fine asézone le salad muzo. Oui, ben. Hein, salad muzo fini, alors ? Fini. Eh, lé bon, alors, ben, lé gayar. Hein, sa, sé le pin se soir pou lé zantré, hein. Alors, nou sa fé in trik lé pa komin parske se soir, nou sèrv lantré, le pla an mèm tan. Hein, parske lé jan i plinn azot ke dan lé diné dansan, konmsa, défoi, i manz tro tar. Zordi, nou manzra pa tro tar, hein. On va essayer, nouvelle technique. Nouvèl teknik. Bon, ma la vi sa ayèr, ma la pik dési, hein. Ma la pa invanté, hein. Madame la di anou si plé, sa. Ouais, alors, le pain est bon, hein. Ouais. C'est le pain de chez Maxime, hein, un boulanger de chez nous, de Sainte-Suzanne, à côté, hein. Voilà, fé in pé la pub pou li. Alors, Léonie, alors, tout est prêt pour ce soir ? Oui, lé pré pou le diné dansan. Ou t'as fait le jus, c'est quoi ce jus-là ? Ça, c'est une citronnade avec du citron, les feuilles de la menthe. Ouais, ouais. Et puis du Schweppes. Ouais. Et par contre, j'ai fait deux, comment, deux punch. Deux punch maison. Ouais, ouais. Talèr zot va gouté. Talèr zot va gouté, alor. Hein, lé bon, la, hein. Bon, lé la, bon, domoun pankor arivé, nou lé ankor an préparasion, ankor, hein. Hein, mé bon, la préparasion i ariv, bon, il est 19 heures là, dans 30 minutes, tout le monde arrive normalement. Oui, hein, c'est ça. La plupart, hein. Tout sera prêt tout à l'heure. Tout sera prêt, alors. Hein, lé bon. Ça, c'est avec alcool ou sans alcool, ça ? Sans alcool, mais le punch dans l'alcool. Le punch dans l'alcool. Lé bon. Et puis, si li vé rajout in ti pé de rhum dedan, li pé toujour demandé, hein. Voilà. Après, il y a un arôme gingembre. Un arôme gingembre de Mamie Charlette. Oui, voilà. Lé bon. Ok, alors, bon, à tout à l'heure, alors, Léonie. Tout à l'heure. Lé bon, alé. Bon, barman, barman lé a fon la, soir la, hein. Hein, barman lé a fon, lé a fon, ya. Dabitid, ou alé an kuizine, la, ou alé dèrièr le bar, hein. Bon. Bah, Michel, la pa karaoké se soir. Karaoké pa la, se soir. Se soir ou dans ? Non, mi dans, oui, mi dans. Se soir ou dans. Ouais, pa. Ouais, pa. Avèk moin, non ? Hein ? Bon, à consommer avec modération ce soir, dans la route encore, hein ? Lé bon, hein ? Lé bon, ok, ok. Lé bon, ok, alé, on y va. Hein, il y a du monde. Hein ? Ils sont arrivés, il reste encore 15, 20 minutes avant les autres arrivent. C'est bon ? C'est bon. Lé bon, alors, ok. Alor, konmsa, ou yèm Kanal Austral ? Ah oui, mi ador Kanal Austral. Ma toujour voulu èt Kanal Austral. Hein. Aujourd'hui, c'est un bout de mon rêve qui réalise. In bout ? Ouais. Mé lot bout, ou dira pa nou. Nou va atann la soirée. Lé bon. Tout à l'heure, mi va dir. Mani wa tout à l'heure. Voilà. Lé bon ? Lé bon. Dakor. Lé bon, ok. télé, tout le monde. Lundi soir, lundi soir, la télé. Et pour ça, faites du bruit. Bon, on réchauffe le rôti. C'est bon. Et après, ça va faire sauter un instant. Hein ? Ah, la galette de pain, ouais. La galette de pain. Komans manzé la, alor. Sé bon. Vien défoulé, vien défoulé, rès pa laba. Tapez, tapez, tapez les mains, tapez, ça va. Sa fé plézir kan néna demoun konmsa dovan moin. Lèv la min tout le monde, lèv la min. Pou voir zot lé la, pou voir zot i yèm lanbians. Lanbians rényonis bokou. Alor, in paké de ti bizou pou zot tout isi se soir. DJ. Tap dan la min, s'il vous plaît, tap dan la min. Fanm, zoli fanm, lès amoin kroir ankor, lès amoin révé. Tu peux plus douter de moi, de mon sentiment, de mon confiance. Lamour, moin néna anvi de partazé avèk toi. Moin néna dan mon kèr tout sak moin la zamé santi bien avan. Kan néna dé zoli fanm konmsa, i ankouraz amoin, shant ankor pli for. DJ, atann sa, atann sa. Vas-y, vas-y, vas-y. Vas-y, va faire un bisou. Ah, va faire un bisou. Écoute ça, ça c'est pour toutes les femmes ici ce soir. Toutes les femmes sont des princesses. N'est-ce pas, monsieur ? Toutes les femmes sont... Dis fort, dis fort. Toutes les femmes sont des... Voilà. Monsieur, toutes les femmes sont des... Voilà. Envoie DJ. Lé bien ma zoli kafrine, si ton kèr lé déza pri. Si lé pa le ka domin, mé ou détann mon shans. La lontan moin lé an admirasion pou toi. Si moin na in shans, fo pa ke mi lès sa pasé. Mi voudré k'an fas tout pou moin avou atoi. Fini ? Hein ? Sé bon, ok. Son ti prinsès noir. Ah, koman sa ou la fé, hein ? Excellente soirée. Sé konm Daladal. Daladal. Ah, Daladal. Ti big up. Ou fé in ti big up ? Ti big up à mon mamsèr. Vanessa, Lindia, la belle, tout. Ouais. Ruben, Lucien, Antoine. Lé bon. Alor, lanbians lé bien ? Lanbians tro shouèt, tro valab. Tro shouèt, tro valab ? Bien, bien, bien. Lé bon, ok. Op, op, op. Lé bon, lé bon, ok. Bon, bon appétit, parce que on sert à l'entrée là-bas, là, ok ? Allez, Eric. Mèrsi bien, Eric. Li vé in pé dolo pou boir. Ou vé in pé dolo, ou vé in pé dolo. Lé bon, pé sèrv in ti pé dolo, Eric. Eric Mabo. Eric Técher. Hein ? Eric Técher, Eric Mabo. Eric Técher, Eric Mabo. On a deux Eric, là. Néna in Eric Técher, in Eric Mabo. Lé tro shèr. Lé tro shèr. Mabo, lé bo, di lé bo. Fé bo, bo. Bo, bo, Eric Mabo. Bon, alor, bo. É alor ? Par kont, é koman ? Bo. Ah, mé sé, non, si, moin, mi pa dir tro. Bon, mi sa sèrv in pé dolo, Eric, moin. Alé, bon, ok. Ah, Olivier, ah, merci d'être venu. Olivier. Pou Kanal Austral, pou Jean-Claude, nou la pa. Ah, ouais, ouais, ouais. Lé bon, lé bon. Olivier, le 14, sé koi i inspir aou le 14 ? Bin, le 14, sé ke la donn amoin anvi vréman de mark le kou. Ouais, ouais. É mé sé pa, ou sera la ? Ah non, nou sera pa la. Ah, bin, domaz, sé pa grav, sé la périod ousa nou lé, on sera ailleurs, on sera hors département, mé nou lé de tout kèr avèk ou. Hein ? Ah, mé sé de réinir lil Moris la. La Rényon, konm ma touzour fé. Théâtre Saint-Gilles. Mé vréman, voilà, parske apré isi, i arèt in ti pé la mizik. Ah bon ? Sé pou sa ke mi fé sa. Mé non, sa pa arèt la mizik, koman sa fé sa ? Apré 15 an, koman i sava, ouais, an se moman, i arèt in pé isi, pou dir. Ah ouais. Sa fé in ti pé plis à Maurice ? Non, mi tras plis an Frans. Ah, dakor. É an Europe ke La Rényon, parske konm i voi, lé difisil avèk lé média. Ouais, ouais. Ben, nou lès azot fé konm zot la voulu. Oh ouais. É moin, mi té vé mark le kou avèk mon piblik é partir in ti pé fé plézir lézot pèrsone ki... Ben ouais, dakor. De tout fason, ou sera toujour avèk nou. Le Kanal Austral, bien sûr. Hein ? Bien sûr. É pi, ou koné koman mésyé li apèl ? Li apèl Justa. Justa. É ou koné, li lé zis a koté. Zis a koté. Zis a koté. On est juste à côté. Juste à côté. Bravo, bravo. Ça va ? Je te filme, tu me filmes. Exactement. Bon, il y a Cliff Azan qui est là, il y a Olivier Brique qui est là, il y a tout le monde qui est là, quoi. Ah ouais, en même temps, en même temps. Parfois, kan ou lé pa la, bagariz amoin. Koman ou di ? Sa va sinéma la, moin. Aurélie, Aurélie. Si sé tousèl ki konpran sa. Parfois, kan ou lé pa la, mi sa mokri toi. É La Rényon i di koi ? Amèn tabana, Aurélie, amèn tabana. Amèn tabana pou mèt dan mon vi. Amèn tabana, Aurélie, amèn tabana. Amèn tabana pou mèt dan mon vi. Yo, ton fason. Amèn tabana, Aurélie, amèn tabana. Amèn tabana pou mèt dan mon vi. Pou Kanal Austral, s'il vous plaît. Amèn tabana, Aurélie, amèn tabana. Amèn tabana pou mèt dan mon vi. É pou Kanal Austral, Doudou. Est-ce que ça va toujours, la famille ? Allez, approche, approche, vite danser, vite là. Aurélie, Aurélie, ou abitié kouyonn moin. Afors de ma pa la, Anita i ranplas toi. Aurélie, Aurélie. Pran téléfone, dans avec madame. Téléfone, sé pa madame, hein. Big up, Santos. Bien établi, ou boush i fé koman. Lé zoli pou lé zié, pou li na poin défo. Li la pa rodé, sé sa mèm ki ou té vé. Li la di in ti kozé, konmsa ke ou la gingné. Apré ankor, ankor, out kèr la bat pli for. Li la di je t'aime, ou la pri ankor pli for. An fas de ou, ou koné pa kisa li lé. Èske li lé parfé, ou falé atann in pé. Akout. Li di èm atoué, vréman li di èm atoué. Falé tout suit di la vérité. Ke ou lé pa sérié, ou vé sèlman blag ali. Li donn le shoi de rèsté ou soi alé. Li di èm atoué, vréman li di èm atoué. Falé tout suit di la vérité. Ke ou lé pa sérié, ou vé sèlman blag ali. Ke ou na pa di la pou ton èks bébé. Apré komansé, li la di ke li lé sérié. La table est illuminée et bien décorée. sé bon. Anvi viv dan évidans, dopi mal la tèt an prézans. La bèl riyin i donn amoin, dopi ke shakinn i tras son shomin, i fé mal amoin. Mon larm i koul dési moin, la vi i pas, é nou viv a distans. Mèrsi, Jean-Claude. Mèrsi, mèrsi. Alor. Minimum barièr, oubli sifi amoin.